Bafethu iveki mayithi qala umcimbi wethu ube ucalanye when it comes to iMadlanga Commission. Iwitness yethu yokugqibela ibinguLinda Xasheka oyi-HR head kulanto eya kwa-EMPD onezijolo kwayena njengomuntu obeke protectana noBrigadier Julius Mkhwanazi. Mosi kukhona uDr Imogen Mashazi obeke i-city manager, kube khona yena uLinda Xasheka obeke header kwa-HR, kube khona uKemi Bihari obeke header kwa-legal side. So ngabantu ababebonisa ingathi xa ngendlela bokutestifya ngayo apha bebe protectana noBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayi ke ufikile ke. Tefika nje intombi yomXhosa. Watsho into yoba ungubani wazazisa wathini. So ezeqhubeka netest uafemile ne thathanga ioath yena. Hayi ke uthe eqhubeka netestimony yakhe, I think ukhona apha edibene khona nento emingathi imrefera as uMr. Wafuna nje ukuyilungisa into yoba yena akayo nguMr. UnguMrs Linda Xasheka. Weza naye. Hayi ke uyaqheveza kusisi. Hayi uthethetha apho uzamva into yoba ufuna ukuziprotecta yena isiqo sakhe. Yabona abantu bekezimisela ukubalahla under the carpet xa iqala le testimony yakhe. Hayi ngoChief Mapiyeye, ngoChief Reverse Peace. Otherwise uBrigadier Julius Mkhwanazi xa eqala ukuthetha hayi akakamthethi kakubi ncam yena. But uyaza apho sekezabona khona into yoba hey siyatshisa sisihlalo. Even uDr Imogen Mashazi usesengumuntu osamprotectanyana yena. Hayi ngoba kwezinye indawo xa kethetha uyemva uthi yena no, it was never irresponsibility yakhe ezinye zezinto okume bazenziwe ababelindele into bazenziwe nguye, bombe bazenziwe ngoChief Mapiyeye not yena. Umveni nxa kethetha hayi kwezinye meetings mina bendingekho bendi-excludiwe. Hayi pipi. So beke ngumuntu yena bekefuna ukuzikhipha kulento. Awukwazi kuphuma xa kukhona apho uke wa-amenda nama-signature khona. Awukwazi ukuzikhipha xa wena self kukhona apho recommende khona. So une recommendations wena self uzothi hayi this was not me, I was never part and parcel of this. Mamelani yakhe into yakhona. Hayi ichiwo into yakhona ke ningalibala. Lento mosifaka Kate Matlala ezazinto zoKate Matlala. Hayi kuziwa naye ke ngoku into yoba phansi kwalanto eyenziwa ngoKate Matlala ithini into ukwazana kwakho noKate Matlala kusibekaphi wena. Hayi yena uKate Matlala wake wadibana naye, if not mistaken uthe umadibene naye kayi-2 kayi-3, but ukuthi uKate Matlala unezinto ezozidi khalaza akazokhalaza ngazo pha ingathi kukhona abantu abahlukunyezwayo nani uKate Matlala uzayithatha into khona ayise PPP athini. Amagama akhe yena akake wawakhipha kuKate Matlala. Akake futhi wakhumbuza umyeni xa uKate Matlala sekebona seyibhemile sekevele ezindabeni into yoba uKate Matlala utholwa ngoni noni. Amagama akhe wathi yena awungangiqheli kakubi wena. Uze wathi ufuna ukuyithetha ngesixhosa. Enza lonto ocinga ukuyenza use uyothetha apho ufuna ukuthetha khona. Otherwise yena enguLinda Xasheka akekho responsible for certain things. Uxelela uKate Matlala. Uthi watsho njalo. Uthi ke ngokulento uzothi mhla uKate Matlala sekebanjwa seketheni sekebanjwa le attempted murder kade bothobejani exelela umyeni uba hey man yazi lo muntu ngike ndadibana naye ndiyamazi, and the last time ndidibana naye ndamxelela into amagama afana la. Linda Xasheka ningalibala ikwangulowa owathi yena unomntana omncinci uyeyosaba nje into edibene noKate Matlala xa ibhema lento yama-blue light noBrigadier Julius Mkhwanazi. Kuziwa naye ke ngoku kungelo kumcimbi onokwenza nezi zinto ezenziwe nguBrigadier Julius Mkhwanazi uba ulwazi lwakho luye lwathini ene wena xa uzipick up sezisizusuka kuwe ke ngoku uye wenza njani. Hayi ke uyambona into hayi yena she was never part and parcel xa kuziswe into ethile yena ebesithi let's go with this way nini eve kuthiwe hayi abanye bathe let's go that way, but yena nje into bekefuna ukuyiprotecta at the same time efuna uprotecta i-EMPD. Kungena kumcimbi onokwenza ke ngoku nokudisciplina kwaBrigadier Julius Mkhwanazi. Ukudisciplina kwathi kutheni into yakhona because kukhona apha ndithi kwathiwa izinye zepowers zathathwa zasuswa kwaba bantu bomele babenza yonke lento ephelele. According to yena imistake abayenza oChief Mapiyeye into babathathe uyilanto kaBrigadier Julius Mkhwanazi bayo-involve uCity manager. Uba babengazange ba-involve uCity manager inoba ngebadila naye ngendlela ethile eyona even abanye abantu akudilwa ngayo ngabo, but because oChief Mapiyeye babalekela kuDr Mashazi yinto yenza kube nzima because uDr Mashazi eventually ke ngokuseke yabona istudio siyachisa ngoba as Mashazi bekefuna ukumprotecta uyabona into hayi akaprotecteke kuDr Mashazi. uDr Mashazi beke ngafuni nix
uwavumile naye amagama afana nalawo bengafuni niksi ngobani ngobrigadier Julius Mkhwanazi. Okay, kutheni apho ke ngoku sokuthiwa okay seniya ngathi niyehluleka nakancinci kumdisciplina, so kukhona apho ke ngoku uChief Mapiyeye uyamthatha uyamsa umtshintsha even nakwamanye ama-unit okanye i-departments umsa kwelinye icala, niphinde nila niyambuyisa ngapho. Hayi kwaba i-instruction ka-Dr. Mashasi, seziyakhala ke ngoku sekuyakhonjwana njengoba bekemprotect. Okay, ithini umcimbi bamane bezenzela mos nabo Chief Mapiyeye bamsuspende uBrigadier Julius Mkhwanazi. Even into xa ke sevwa ithini umcimbi wakhe, hayi ukuseva yena akangena indawo, kwakumele abantu bamele bamseve kwakumele into babe bamsevile, yena akangena indawo malunga nomcimbi wokuseva kwaBrigadier. Okay, uthini malunga nezitsholo ezithi wena wathi uBrigadier Julius Mkhwanazi angayithathi angayamkeli even i-charge sheet yakhe xa ezawutshajwa, uthini ngalonto? Hayi yena kazange atsho njalo. Okay, sebefuna ke ngokumsuspenda uBrigadier befuna extenda even i-suspension yakhe, baya bamsuspenda. Ndithi ke ngoku sokumele into ku-extendwe le suspension yakhe because sekuphelele 3 months mele abuye emsebenzini okanye bafuna ukuyi-extenda, wena wa-intervene wayengazukwazi into asuspendwe because in terms of imigaqo-siseko kwa-HR kwa-labor relations yayingazusivumela ngo-1 no-2 no-3 abaphecuthe. Uphi ngapha into kwawena still kwicala lo chief xa besuspendiwe wena ubukwazi into ni-extende, so as rules bezi apply xa ingabanye, but xa inguBrigadier Julius Mkhwanazi bebenga-apply because ikhona i-chief eyasuspendwa ithe xa kumele ibuye still i-suspension yakhe ya-extend i-suspension yakhe. Wena wangabi nengxaki yokubona lonto oyibonile xa kumele ku-extendwe ekaBrigadier Julius Mkhwanazi. Kungena kumcimbi wokuvetha, ithini into yakhona? Hayi imeeting yakhona uke wayi-attenda nje yena into makuvethwe after oChief Mapiyeye bethethile malunga nento kumele kuvethwe no Chief Revospisi. Kwathiwa i-process yakhona they should run with it because bane-powers bane-resources eziphelele beyi-EMPD. Uze watsho wathi even i-Ekurhuleni not just i-EMPD ke ngoku i-Ekurhuleni noba as a city ibithi xa ifuna ukuvetha abantu isebenzise i-EMPD. Uzibuza into kungani ukuthi xa seyenziwe ke ngoku lo vetting leyo about 250 abantu bafunyanwe bene-criminal record ukuthi i-EMPD yona self inayo ine-resources eziphelele. Okay, kuziwa kulo mcimbi lo ke sokumele kuvethwe ke ngoku, andithi bebekudlala lo mrabaraba. Hayi ke utshilo mos into bazavethwa bazathini. Jikiphethu usenda i-email eyisendela Chief Mapiyeye no Revospisi, yena ulinda xesha kudlalwa ngama-emails apha bafethu. I-email yakhona umkhophile umsisile uBrigadier Julius Mkhwanazi. Uba umsisiya ngaboni phansi koba kwayena uBrigadier Julius Mkhwanazi kusekunezitsholo ngaye asazi, but usamfaka kwakule because apha bosukulixesha lokuhleba uba ngabanyani ubufuna into uBrigadier Julius Mkhwanazi abe uza reprimandwa, but wena usamfaka apha meaning usafuna into bazi into icebo lenu yintoni. Sharp kwaphendula yena uBrigadier Julius Mkhwanazi into yoba hayi basince number 1 kuchiwe kwathiwa i-department yakhe le ngathi impacted ebonakala ingathi ine-employees okanye ine-staff esine-criminal records. So why usaphinda usafaka kwayena? Waphendula esithi since kuyi-department yakhe lebonakala ingathi inemigulukudu, they will run with it from their side. Kwayena uBrigadier Julius wathini wena? So zizinto nje engathi zifana na hayi kokuthe ngephi kwangela kumcimbi wamathenda. Hayi apha bafethu beseke funa i-postponement beseke bosazi bapha kuzazi izotshisa. Hayi ke into yakhona ifaka even inkosikazi kaKate Matlala ke ngoku beza nayo kakuhle nje beze nayo umcimbi onokwenza nethenda apho inkosikazi kaKate Matlala ibonakala ingathi ifumana ithenda ye-3.7 million if not mistaken. Phofu bokuyikhampani ingathi binokwenza nje into yokwenza nje nendawo yokubraya, but yaconvertwa kwaba indawo nokwenza nokutrainer. Kuzotrainwa abantu ke phofu kuzotrainwa abantu nge-qualifications ezi-serious. Ngecompany even i-bank accounts zakhona ekubonakala nje zisanda ukuvulwa ngoku beze nazo kakuhle even i-documents ezibonisile nje into there was irregular nje or from start to finish, and things that she herself should have picked up. Kwayena watshilo wathi now that yonke lento uyabona into hayi azange kwambe kahle apha, in as much as bebewubona kulela qembu eliya futhi kwakhona ke nalapha bebuzwa khona mos kukhona apho beyafumana khona ama-600,000 entries yena unoKemi Bihari. According to izitsholo zithi into befumya phiwa ibonus ubuchacha nje phansi koba beprotectana nabo uBrigadier Julius Mkhwanazi. Ithini why izama ukuyiprotect
suspect into yoba hayi into yakhona even uXolani yena bekeyisenior engathi kuXolani, but kwa uXolani bekerhola more, so bebezama nje ukubhalansisa, otherwise yonke iprocess kwamele ilandeliwe. Wabuzwa even ngendlela abahlukumeza ngayo bona Revo's Peace plus oXolani Nciza nabo Chief Mapiyeye nini oXolani Nciza xa beyoserve, hayi ndiyanixelela kuhamba zinje into ezinye divisions nje ezininzi beyoserve ke phofu nama drug unit akhona apha. uXolani Nciza ndithi ngulo beke harasswa nje xa eyoserve xa eyoserve ngamaphepha akhe bemsuspenda kuza amapolisa amaninzi about even nje ezi4 nani. Yintoni le nto ibisenza into yoba kube njalo? According to yena, hayi yena akazi kuthiwe awazi njani phansi koba bona abantu bathe xa bebuzwa into yoba kungani nisenza so ngongathi bafuna nje ukumhumiliate, kutheni nisenza so? Kwabathi abantu bakhona uthe yena uLinda Gxasheka baze benze njalo, hayi yena ufika nento ethi hayi akayazi. Kuthi okay kuziwe nakwezo Chief Revo's Peace, Chief Revo's Peace uke ubamtshona ngento yoba uthe xa ke sa retire thatha i-early retirement, of which i-Pension Funds Act iyamvumela umuntu ona 55 and above yakhona into bathathe i-early retirement. So xa ke thatha i-early retirement yakhe usuke khona wabheka ku city wabheka ku I think eTshwane, City of Tshwane wayesebenza khona. But ke ngoku kutheni imthola ngongathi wenze i-fraud? Hayi ufraud emaphepheni because number 1 ubhale ngempela into yoba i-early retirement. I mean of course umuntu ona 55 engekafiki the actual retirement age, chances are will need to specify into efana naleyo. So i-mistake into bathi early retirement ngempela. That's the first thing. Number 2, obubu fraud enithi ubenzile into yoba uthe xa ke suka wathi yena ufuna ukuthatha ixesha ayolispenda nefamily yakhe. That's what he had stipulated. Akachoki into obufuna ukusebenza ko City of Tshwane, but unandaba nani ngoba umuntu uyazambela. So is it illegal okanye is it a fraud into yoba umuntu angasuka a retire ahambe ayosebenzela kwenye indawo? Hayi ayikho njalo. According to yena ne akukhona ngathi benefit akayifumanayo umuntu xa retire from kwi-City of Ekurhuleni. Then le benefit xa uretire njalo still iyaqhubeka nawe noba uphike ngoku. So uRevo's Peace according to yena uye wayifumana le benefit ene kungenzeka into yoba nase City of Tshwane ebefumana i-benefit zase City of Tshwane, of which nazase Ekurhuleni bekezifuma. So that's why besithi i-fraud. I-fraud ya hayi ke baza naye nge-Pension Funds Act waya kwayena self wazirhoxisa izitholo zoba kunale fraud eyenziwe ngubani kuRevo's Peace. Uye wanyanzeliswa uye le nale wanyanzeleka exolisile ngento bebeketshola uRevo's Peace ngentoni ngento ba ucommit i-fraud. Ayikho i-fraud ecommithwe nguRevo's Peace. Ayiphelelanga ke apho xa ebalisa kwakhona nalapho efuna ukuba emotionally khona ngoba sebemfaka ekoneni ngoku ezama ukusibonisa ngendlela ebekehlukumezeke ngayo okanye naye ebekengathathi izigqibo ebexelelwa yena bekesenza into akayixelelwe. Hayi apha besengasena double lapha bekesenza and apho umzekelo Dr. Imogen Mashazi bethethe khona akugqithwa. Kwakhona lapho esitsho khona yena uba kunini wathi etshonelwe ngumama ungcwaba umama wakhe wadeductelwa even emholweni wakhe ilanga kathi walithatha phofu exelelwe into yoba wangcwaba umama wakhe ngomgqibelo kwabe kuthiwa ngoMvulo ufuna emsebenzini ngecawe mosikhona lanto esiyenzayo ke thina siyibiza ngoba ngamaharafu ne. After kutshone umuntu abanye kulelala ngonizahlamba ngalo nithi niyachitha, different terms will be used by different maybe tribes, but nje into ba after ningcwabile kuba khona isikonyane nizalenza maybe the following day or so. Then ke ngokuthi yena akazange akwazi ukubona umama ke because by Monday kwamele into babe sekebuyile emsebenzini. Ubuye uzokwenza emsebenzini, uzokwenza ama interviews. Engxanyisa uba makabuye nje uzokwenza wathi nje apha endleleni wayedriver kabuhlungu engazange amona umama wakhe waze umyeni wakhe ngoba nemoto eseyimani iphuma endleleni nobediniwe ke waze yathi umyeni hayi mabalale eBloemfontein. Ndazibuza into ba okay could it be that maybe umyeni bengazukwazi into ba aqhube okanye ke xa sekunyanzelekile into babuye ke enyoba yena alale afuma indlela yokuphumla then umyeni aqhube, but ndanga understand story sakhona. But ikhona nje into engathi njalo uyibalisile, but xa somamela yena uzayiva into ba yena ukuba khona kulento ukhona in as much as engafuna ukuthi ukhona because ebefollowishana nama instructions wabantu, kodwa uwenzile because andithi wena uyona ngumpethe walomsebenzi wakho, especially xa ungumuntu osuka ko City of Joburg nabo besakufuna bebesakufonela bekulangazela into ba ubuye back. It means istory sakho masithi according to bona ubusazi, but ke ngoku ubusazi ngaleyo ndlela ufika njani into ba kube khona omnye umuntu ozakuxelela umsebenzi wakho wenze njani? Why could you not put your foot down even if Dr. Mashazi uthi? Why could you not? So yona nje ithe iphela hayi futhi ke uCommissioner Baloyi
hayi bekengangiphi indlela okuphefumula athi nje awukwazi nje kwakhona apha esithi khona ezinye ii-answers azifuna yes no no, kwathiwa nje qala uphendule lo wethu umbuzo noba uzafuna ukuyicalucalula then after uyicacise after, but nje phendula ngoba udwabe si-end-up singasafumananga kwale yethu impendulo besiyifuna kuwe. So nje yona nje i-report ndibajongile nje ii-commissioners, i-report nje ezazitshola katsholwa ngazo nendlela okwenzeke ngazo nakwezi tender ezenkosikazi zoKate Matlala nani, because uye igama lakhe livele afuna ukuzikhipha into yoba yena wayengekho part and parcel abantu babe-adjudicator babebhizi ngama-processes walo mathenda nani. But nje yena xa uthi uyayijonga into yakhe uyabona uba ii-commissioners kwi-report kwii-findings zona hayi bazamfumana njena enalo ityala kanalo. So that's just about it ke, because bese kufuna ukupostponela ii-2 zikaMarch zathi commissioners uzawuqhubeka hayi ke njengoba besike nalo nje ixhala loba esazi uba zintoni into ezizovela apho. So that's just about it when it comes to i-testimony kabani ekaLinda Gxasheka. We don't even know. I don't know Mkhwanazi. I started knowing Mkhwanazi during this case. I don't think all of us would want to shield Mkhwanazi, and I don't think we had any reason to shield Mkhwanazi. The suggestion is you were shielding him to please the city manager. That's the evidence. That's a complaint against you. It is, you may not have known him. Maybe you met him for the first time at the city of Ekurhuleni. That's not even the conversation. The complaint against you is you did not, firstly you uplifted his suspension because you were pleasing the city manager and you were rewarded for it financially. 2, you did not do anything. You frustrated or contributed to the frustration of the disciplinary process against him because you were doing the city manager's bidding and you were rewarded for it. That's the accusation against you. So it doesn't help for you to say, I didn't know him. We're looking at your conduct where there's a clear case of serious misconduct, serious, which in another forum should see Commissioner Mkhwanazi go to jail. You become aware of it. You see the charge sheet, it's serious matter. You say, well, they made an agreement, I wasn't involved with it. You say I was instructed. You say I did a forensic investigation, which has nothing to do with the charges. And the explanation from your colleagues who have testified is your role in all of this is explained by you were working with a city manager who was protecting, they say. She was protecting Mkhwanazi. You helped her and you got rewarded for it. Those are the allegations against you. Let me give you an example that is sensitive. Beyond this, I won't say much. Today, in 2023, I think that was the first month we suspended Mkhwanazi. My mom passed on. The following weekend, she was buried on Sunday. Monday, I was called to come back to work. And I said, on Mondays, since Nhlamba because we bury on Sunday, I was told if I'm not back at work the following day, I'll be dealt with. That was around 4 o'clock on Monday, that conversation. I had to drive from Queenstown to here, to Joburg. Didn't sleep, I'm a firstborn at home. Never slept. When we're driving, my husband had to stop me while we were sleeping at Bloemfontein. Because you are tired and the car keeps on getting out of the road. The following day, I was in the office doing interviews. I've never known my mom. On top of that, 5 days were deducted from my salary for burying my mother. So, in that period, between February and up to the end of 2023, why would I be loyal to such a person? So I really want this misperception that says some of us were loyal to Dr. Mashazi to be seen differently. It wasn't about loyalty. It was about how we advise and if our advice is taken or not taken. And I thought yesterday I was assisting myself and the commission when I said there's an executive authority, Ekurhuleni.
And ultimately, she's fully accountable in everything that is done. And I'm refuting anything that says, in that year, I was loyal to Dr. Mashazi, whereas I went through what I went through. What I'm saying to the commission, we debated on matters. We debated on instructions. Ultimately, she will hear you. Hence, I'm saying, get somebody who's not involved, leave all of us. Bring another witness who's gonna tell you that after debate, she will still have her word done.